Assamese la gana gai ase. Etu Nikodima ke notun jonom kuribi. Lord. Revival te jai ase moikhan etia. Hi, good morning. Sobke Isor laga morom salam dangor janai di ase. Aji morning bi etia moikhan revival jai ase. Etia Assam te jai ase. This year to first time ase Assam te ja to. Jua sal to bishi jaise. Hoile bi this year to first ase. Etia moikhan jai thaka la jaga to Majuli phale ase. Aro etia moi Dimapur train station te ase. Aro moi la team khan, eke logot jabole thaka la team khan, takhan aro puncha nai. To moi takhan ke rukhi ase. To this time revival bi ene Isor laga atma para bishi kam kuribole karne ami khan la takot para to eku kuribole napare na. Etu karne this time revival te bi Isor laga atma para bishi manu laga jiban te, bishi manu laga family te kam kuri dibi koina ami khan sob para prarthana te modot kuri thakibi de koina etu bi janai di ase. Bishi khushi ase moi, kile mane Isor laga kam eneka jiban bhal thaka time te rukhi kena Isor laga kam kuribole kiman bhal ase. Etu karne aji journey karne bi aro this time revival karne bi apni khan sob para prarthana te modot kuri dibi de koina etu bi khushi laga kotha ekta janai di ase. Bye bye. Train station te ase. Hi, ama. Aro Odia Mong, hi. Jai ase na? Assam, oi, Assam te jai ase. Manu bishi ase. Aji morning to train station te. To moikhan etia train rukhi ase. Shatabdi te jabole ase. Aro aji rati para ase service to. Prarthana te modot kuri dibi de, koina koi di ase de. Dimapur para etia ahi kena punchise, aro moikhan etia Brahmaputra laga pani osor te ase. To moikhan yate jabole ase etia para. To gari di, pani di birai kena jabo, sob manu para prayer ke modot kuri dibi aro continue na ami khan olop jai kena moikhan revival te bole laga jaga to punchibole ase. To aji para start ase. To etia he moikhan ahi kena punchise. To prarthana te modot kuri dibi aro yate para olop to aro moikhan move kuribole ase de. Cho. Etu to punchise moikhan jabole laga. Alarm di ase de, joldi. Pani di khushi ase. Etia moikhan Brahmaputra laga pani di jai ase, sabi. Pani tu bishi dangor ase, aro Isor tu etu dunia tu kiman sundor banaise na, sabi tu bishi sundor jaga ekta ase de. Praise the Lord. Hawa bi eneka thanda ahi ase yate tu na, bishi norom hawa. Aro yate na bike khan bi bishi buhi kena ase. Aro bitor te manu buhi kena ase. Aro eneka moikhan bahar te buhi kena ase. Bitor te toh manu khan buhi kena ase. Bahar te toh saman rakhi ase. Praise the Lord. Hallelujah. Isor ke jana karne jaga alag alag aro sundor eneka sundor jaga khan alag alag aro ene ketia bi nachai sa laga jaga te aro ketia bi nakhai sa laga etu sob Isor laga blessing para eneka ami khan bhal para enjoy kuri ase. Kile mane Psalm number 91 verse 16 para koise, apni para he Isor ke loise koile toh etu prithibi te apni ke enjoy kuri dibo na. Etu prithibi te apni thaka time te khushi para enjoy kuri rakhi dibo aro etu piche te aro salvation laga rasta dikhai dibo koise toh na. Aro etu laga enjoy toh prithibi laga enjoy kura laga nohoi, hoile bi sabi aji nishina ketia bi nidikhi sa laga jaga, nohole toh ketia bi eneka nakhai sa laga, eneka laga jaga bhal bhal blessing jinis khan alag alag bhal jinis khan fruits khan alag alag khai kena birabole pari ase. Etu sob Isor laga blessing ase de koina etu bi share kuri di ase de. Praise the Lord. Aro ami khan toh etia bi nao te jabole ase. Sabi toh, aji toh pani pani di. Aji toh pani pani di. Ami ki dibi, ami ki dibi. Etia moikhan nao te jabo de. Sabi, iman bhoi para bhoi. Peter khan mas dhuribole jai nishina jai ase de. Praise the Lord. Aiya, morom de. Hey! Praise the Lord. Sabi toh, this time revival toh bishi experience pai ase dei. Deep ase na? Bithor ase na pani toh na? Ami cholai ase. Ami ki bi loi na. Aiya. Etu bi cholai sai ase de. Ulta pala kuri ase na. Hungni ani aro chang ani chokai na. It's small shui da ko na to. Hey! Revival te jai ase moikhan etia. Finally, punchise moikhan rukhi bole la ghor toh etu ase he. Aya, morning para move kura toh etia punchi ase. Etu ase de. Yate rukhi bole ase moikhan. Hi, good morning. Isor laga morom salam dangor janai di ase. Aro kali rati para ami khan revival toh bhal para start kuri kena ase. Aro moikhan revival di thaka laga church toh etu ase. Moikhan sob dikhi ase. Church toh bishi dangor toh nohoi. Chutu ekta ase. Hoile bi yate thaka bishi khushi para Isor laga naam mahima kuri thake. Aro church bishi dangor ase, chutu ase. Nohole toh biswasi manu khan bishi ahe nahe etu nohoi. Hoile bi hara manu ekjon hoile bi mon ghurai na naghurai na. Nohole toh hara bole thaka manu ekta hoile bi ani na nani. Etu laga target te ahi kena moikhan yate kali rati para bishi excited para, bishi khushi para taikhan logote worship kuri ase, Isor laga kotha koi di ase, aro taikhan bi eneka bishi enjoy ase. Etu karne moikhan sob para etu karne bi pray kuri dibo de, koina etu bi janai di ase. Aro etu laga church toh moikhan Ao manu khan para banai dia la church ase. Aro Ao manu khan para he first ani kena taikhan ke Isor laga kotha shikai dia laga. Etia he taikhan ke practice kuri dia laga atma te na, atma te bi aro khao mangso ke bi taikhan ke eneka shika laga time bhal ekta ase. Etu karne ami khan biswasi manu sob manu khan para taikhan karne bi pray kuri dibo de koina etu bi janai di ase. Eneka motob kuri kena aro atma pali hoile bi aro khao mangso pali hoile bi moikhan eneka taikhan ke motob kurile toh Isor laga osor para bi moikhan Naga manu khan aro kiman jon laga family, kiman jon manu laga jiban para motob kuri sob manu blessing pabo de koina etu koi di ase. Church bishi dangor nohoile toh manu bishi ahe nahe etu la kotha nohoi. Hoile bi hara bole thaka manu ekjon ke Isor laga kotha bhal para buji bole dibole pare na napare, etu bishi important ekta ase na. Etu karne ami khan sob para, para tak kinar kinar te Assam nohoile toh alag alag jaga te na eneka te Isor laga kotha napuncha nohoile toh apni khan sob dikhi ase etu church laga condition na he. Eneka khan ke ami khan jai kena motob kuri kena aro Isor laga kam toh kuri she koile toh Nagaland for Christ koina thaka nishina Naga manu khan ke aro Isor toh bishi uthai dibo aro Isor toh Naga manu khan ke bishi ekta khushi pabo de koina etu bi janai di ase. Aro moi etia taikhan laga church bithor khan etu sob dikhai dibo. Apni khan sob para sabi aro prarthana kuri kena rukhi thakibi de koina etu bi koi di ase. Thank you. To church to etu ase. Etia moi apni khan ke eni bithor bi dikhai dibo aro ami khan kineka yate worship kure, kineka gana gai, etu sob dikhai dibo. Bishi morom ase de. Etu ase, eneka hoina mati te he, eneka table khan aro mat khan lagai kena, yate eneka ami khan Isor laga kotha kuri thaki de, bishi morom ase. Sob manu para etu la church karne bi pray kuri dibi. ताली बजा के नाचेंगे मेरे ईश्वर के लिए। Lengera, oh lengera, lengera चुनने लगा। Lengera, oh lengera, lengera चुनने लगा। बड़ी बड़ी काम यीशु ने किया, बड़ी बड़ी काम यीशु ने किया। ताली बजा के नाचेंगे मेरे ईश्वर के लिए। ताली बजा के, ताली बजा के नाचेंगे मेरे ईश्वर के लिए। अंधा, ओ अंधा, अंधा दिखने लगा। अंधा, ओ अंधा, अंधा दिखने लगा। बड़ी बड़ी काम, बड़ी बड़ी काम यीशु ने किया, बड़ी बड़ी काम यीशु ने किया। हे, ताली बजा के नाचेंगे मेरे ईश्वर के लिए। ताली बजा के, ताली बजा के नाचेंगे मेरे ईश्वर के लिए। गूंगा, गूंगा, ओ गूंगा, गूंगा बोलने लगा। गूंगा, ओ गूंगा, गूंगा बोलने लगा। बड़ी बड़ी काम यीशु ने किया, बड़ी बड़ी काम यीशु ने किया। हे, ताली बजा के नाचेंगे मेरे ईश्वर के लिए। हालेलुया। ताली बजा के नाचेंगे मेरे ईश्वर के लिए। बहरा, बहरा, ओ बहरा, सुनने लगा। बहरा सुनने लगा। बहरा, ओ बहरा, बहरा सुनने लगा। बड़ी बड़ी काम यीशु ने किया, बड़ी बड़ी काम यीशु ने किया। हे, ताली बजा के नाचेंगे मेरे ईश्वर के लिए। ताली बजा के, ताली बजा के नाचेंगे मेरे ईश्वर के लिए। Hallelujah. Praise the Lord. Isor nabisara bongal lemang likha de. Isor, hallelujah. Apni hoa nai koile eku rasta nai de. Isor, apni bless kuri dibo de. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Isor apni ase de. Sob manu ke bless kuri dibi de. Koina mani ase. In Jesus' name. Praise the Lord. Thank you, Jesus. 2000 te etu phuti kinise. Tar pisote etu all ami laga all village laga fellowship Mokokchung town te. Morning. Etia ami khan nodi te jai ase de. Tai khan aji bi Isu morom para yate baptize kuribole ase pani te. Hi. Hi. Bhal para. Bhal para kuribi de. Etia tu river tu punchise. Yate bishi khushi ase na. Kile mane yate ami khan ahi kena Isor laga kotha phila toh. Aro Isor iman dur para ahi kena yate Isor laga kotha koi kena tok para boha toh luksan toh nohoi de koina koi di ase. Kile mane tahan tinjon aji bi yate ami khan baptize kuri dibole ase. Program loi di ase. Sabi nodi bi eneka sundor. Aro dangor bi bishi dangor ase nodi toh. Toh loss toh nohoi de koina koi di ase. Aro Isor bi khushi pai thakibo na. Khushi ase na nai tahan eneka kura toh? Bishi khushi ase. Isor morom para tahan tinjon baptisma lobole ase. Aya, praise the Lord. Isor para tahan last tak aro bhal para wai kuri kena rakhi dibi koina prarthana kuri kena. Okay. etu baptisma kuribole ase. Acha. Yate ase. Takhan tu baptize kuribo. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah. Assamese song গাম। একবাৰ জনম ল'লে দুইবাৰ মৰিব, দুইবাৰ জনম ল'লে একবাৰে মৰিব। একবাৰ জনম ল'লে দুইবাৰ মৰিব। Etia gana gai ase. একবাৰ জনম ল'লে দুইবাৰ মৰিব। দুইবাৰ জনম ল'লে একবাৰ মৰিব। এই Takhan tinjon ase. Mota duita, maiki ekta na. Etu thata bhai khan ase, brother sister khan ase takhan na. Bishi khushi ase de, family ekta para ase. যিচুৱে তোমাক কৈ দিব, যিচুৱে তোমাক কৈ দিব। একবাৰ জনম ল'লে দুইবাৰ মৰিব। Aya, khushi ase de. Iman khushi ase aji la din tu na. Biplop Doley, etia Isor laga naam te apni etu pani te baptisma loi di ase. Etu nimite Father, Son and the Holy Spirit laga naam te apni etu pani te baptisma loi. Praise the Lord. আৰু এক জীৱন আছে। Naam ki ase? Pingkumani na? Pingkumani Doley. Pingkumani Doley, buini Pingkumani Doley, etia Baba aro Beta aro Holy Spirit. Praise the Lord. Aya Isor, bishi thanks de aji la din. Ne, prarthana kuribo ne? Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Oh, Isor, apni ke dhanyabad di ase de. Aji yate. Aibe salam. God bless you. God bless you. No. Isor pra ashish. Aibe, God bless you. Takhan tinjon thakise. Bhal para program loise. Isor ashish kuri dibo de. So, praise the Lord. Aya, khushi ase de. Alag ekta khushi ase aji morning to. Aro etia jai kena moikhan aji last day ase. Aji aro Isor para bishi kam kuribo de koina etu biswas para rukhi thakibo. Etia to moikhan program khatam hoise aro kitchen to. Etu evangelist laga ghor te rukhi kena ase moikhan na. To evangelist laga maiki ase etu. Hi. Bhal ase na? Okay. Bhal para cook kuri ase de, bishi khushi apni ke bi. Sabi, moikhan ke cook kuri di ase. Etu ase kitchen to. Aro moikhan to yate mati te, thik para yate mati te bohi kena, yate para khai moikhan na. Eneka ase de, revival alag alag para to experience bi bishi pai ase. Aro atma te bi bishi khushi pai ase. Khao mangso ke bi eneka ami khan khushi pai ase. Aro machang aro pahar khan dikhai dibo. Etu ase machang to he. Hey, evangelist ase etu. Tai khan laga ghor te rukhi kena ase moikhan. So, khilibo de, machang para. Tai laga bacha ase etu. Hi. Hi. Hi, Honda. Evangelist laga bacha ase. Cho, cho, ghor te jabo, cho. Kiribo, cholo, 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 cholo. Sabi, machang to. Yate khushili hoise to, he, chinta de. Chol. Cooking time ase de. Sabi. Etu khabole ase moikhan. Fry kuri di ase. Ki sabji banai ase ho? Alu aru broiler mangso. Aya, alu aru murgi na? Chicken. Aya, aya. Ya, etu banai dia ase de, moikhan ke. Ya, bhat khabole la time. Eneka khai ase de, moikhan toh. Rati bi bohi kene. Khai ase na, ama? Khai ase de, khabole, eman bhal. Praise the Lord. Bishi experience na? Travel alag alag bi bira toh experience bi bishi alag alag ase. Bhat khai kena, etia toh moikhan alag alag ase. Bye bye, morom de. Bye. Aya, morom ase de. Etia toh moikhan revival khotom hoi kena, revival khotom hoi kena moikhan etia toh ghurai ase. Bhal hoise aro sabi bishi bhal ase.